Turangorot foijjí, Bormar mazé class 10 dóri foijjí, English ó zani, alhamdulillah. Te íin loi age zibá añárar nizor zuban ibá asé de deri ór, kintu añára foijjonto lot no failam. 2022 or mazé aiyóre lot faiyí. Yar age añí Burmese English loiyóre bicí ham goittám ódode, kintu 2022 or fore óite añí ibá loiyóre zeddúr ham gorí moza fair, mani ze honó ekkán hagos leká forok, ze honó ekkán dorhas leká foille, ze honó ekkán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya National Education Board or torfóttun azi emdad luwa zar ede sual hábosore buzái diya zar. Rohingya Koumi Hondar Board or torfóttu kaidar sual okkol 2025 or nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thikana. 1 lombor sual, hezor horof ar lora ulda fulda lekí baade 1 óite 10 foijjonto gona lekí do. Íin lekí baade lamattún tinnúa daira asé. Ór dui dairar mazé horof lekíba, lamar dairar mazé lora horof lekí baade gona 1 ottú 10 foijjonto lekíba. 2 lombor sual, afor ifor 10 ottú fottí eggúa loi tinnúa tinnúa mesal lekí do. Ére boi di, afor loi tinnúa, ifor loi tinnúa, ufor loi tinnúa, efor loi tinnúa, ofor loi tinnúa, nahon loi tinnúa, harba loi tinnúa, tela loi tinnúa, tana loi tinnúa, tosi loi tinnúa. Ibá 2 lombor sual. 3 lombor sual, kinna wa, kinna ya, nga ar nya loi tinnúa tinnúa mesal lekí do. Yá lamattú lekíba de kinna wa loi tinnúa, kinna ya loi tinnúa, nga loi tinnúa, nya loi tinnúa. 4 lombor sual, a sakin óiye de endilla tinnúa mesal lekí do. Íin lekíba de yá lamattú a boi de omai diba. Assalamu alaikum warahmatullah. Rohingya National Education Board or torfóttun hás gorí añára aiyóre Kutufalongot mazé entán loibálla ekkán zagat mazé así, ziúndottú niki entán loir ítara óile online or mazé fonna foijjé, héndilla kessú fuain ókkolottún ar mastor ókkol, moloi sáb ókkol miliyóre dase entán dibálla zaga yíanor mazé añára ek kuwátor mazé goijjí. Ar online ot fonna foradde zetará niki mastor ókkol asé, ítarar loiyó aziya onoráre mulakat gorái dim. Te eçé ziín niki eçé kuttún onorá camera mazé dekódde asé. Iín óilde online ot fonna foradde héçe bútore ar online, offline duní doriyan mazé ítara kengóre fonna ókkolor fora añárar koumor fuain ókkolore. Tóile añára eggúar hañsé kessú jinis ókkol, sual ókkolore raikkúm. Ziínor zoriya añí loi one loi beca beci kessú jinis ókkol malumat hásil gorí faijjum. Añára fari dóite gele, mastor sábor nam manore zanibálla sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Humayun Karim. Añí ehón táki de Kutufalong Lambasiya Camp 1 or mazé táki. Bormat accílam de, Bolibazar Rida hoó de yíanor mazé accílam. Toi alhamdulillah, aijja dase online or mazé ziín fonna foraide asé, ér bútottún uggúa group or mazé class furaiyé, 2 mac 2.5 macor bútore class furaiyé kaida kitabor. Te ér bútottún 25 zon toti entán dibolla toiyar óiye. Te aijja eçé dase 12 zon, 13 zon toti aiccé entán dibolla, ar gún bidecót, ítarattú dase online or mazé luwa zaibo. Toi alhamdulillah, añí dase online ot baade aró offline o madrasa Belal hoó de yíanot forai. Beca beci cúkuriya hás gorí ore. Mastor sáb, to online or mazé zetará niki WhatsApp group ókkolor mazé fonna foraila, héçe onottún kaida kitab zibá niki asé, kaida kitab ibáre foraite onottún hotó din foijjonto cómoi lage jinis yíanore añára zanibálla sai. Tóile kaida ibá cúru óite céc foijjonto zodi ki forai dibolla saidde óile ibá prai 3 mac toti lage. Kiyá hon kaida kitabor mazé kessú hádis wagaira diye, íin zodi ki forai dile 3 mac foijjonto lage. Toi 3 macor fore dase entán diya, di fara diri, 2 foijjonto diri. Beca beci cúkuriya. Iyóntun arekkán jinis ziín niki añárar am manúic ókkol zetará niki asé, fonna no fore de asé, bolke fonna foijjé de English Burmese foijjé de zetará niki asé, ítara yó buzó fán gorí ore ekkán jinis onottú zanibálla sai. Yían óilde, one to Burmese o foijjó, English o foijjó. Iín loiyóre hoddúr foijjonto faida óiye, alada nizor zubanor mazé, one uggúa nizor zubanor teacher boinno. Te iín loiyóre nizor zubanor fonna loiyóre tui ki ki faida ókkol for fán lage tuáñttú? Alhamdulillah, añí Burmese o Turangorot foijjí, Bormar mazé class 10 dóri foijjí, English o zani, alhamdulillah. Te iín loi age zibá añárar nizor zuban ibá asé de deri ór, kintu añára foijjonto lot no failam. 2022 or mazé aiyóre lot faiyí. Yar age añí Burmese English loiyóre bicí ham goittám ódode, kintu 2022 or fore óite añí ibá loiyóre zeddúr ham gorí moza fair, mani ze honó ekkán hagos leká forok, ze honó ekkán dorhas leká foille, ze honó ekkán lekíyore raká forok, de honó ekkán document leká forok, te ibá loi zeddúr asanor sáte lekí fari, eddúr yar age añí English Burmese loiyóre lekí no fari, ar hoctho óito. Añí zanileyó kiyólla, ín areggúa language de, areggúa zuban de, tolla ín. Toi añí acá gorí de onorá zodi ki nizor zuban zibá asé, ibáre zodi ki cúndor gorí foijjó de óile, 1 mac, 1.5 macor bútore foriyóre onorá beci asanor sáte beggúnore document ki gorí faribá, banai rakí faribá. Iyóntun fúañra dóiti arekkán jinis óre zani fari dóiti gele, muúmikká añárar fonná zibá niki añára ehón foridde asé, online edde ar offline, duni duni mazé añára fuain ókkolore teaching gorir, yátoba nize kessú jinis ókkolore cíkir, website ókkolor mazé leká lekí, inore dase añára forir. Te hé hísabe muúmikká añárar fonná ibá hoddúr foijjonto zaiba fán lager, onottún kamiyabit ki añára foóñsi faijjum, le buzá zone iyanot. Toi incállah añí acá gorí de, ibá añí 2022ot forí diyala, cótor mazé dui tin zon do no foribó percentage. Toi alhamdulillah, ehón cótor mazé 90 zon foijjonto ibá foredde endilla asé. Toi fúañti fúañti fura kempor mazé prai mosjid, madrasa, hefzohana, mottob, endilla private center, zin community center asé, endilla foradde prai 1000 foijjonto asé, beggín hísab gorí dóille. Fottí uggúa fuare foradde endilla. Toi muúmikká zaiyóre aró acá gorí de fottí eskulor mazé foraibó de endilla. Ar ibá hádi no zaibo de yián acá gorí, kiyólla hoilé ibá loi ehón class one by one ki gorí giyói, kitab mili giyói. Class by class kitab ói giyói. Class kitab already toiyar ói giyói, eddúr foijjonto óiye, mani college foijjonto zaibolla ar beci deri nai. Alhamdulillah, añárar murubbi ókkole beci kucíc gorer, itarar duara añára kitab class by class kitab ókkol fair. Te iín ar añára nai kiyólla, iín already class by kitab nili giyé tolla. Te muúmikká zeto zai eto torki óibo de yián añí nize baade dekí. 2022ot eddúr foijjonto cótottú 90% ki ói giyé de, ehón torki ói giyé. Te incállah ar 1 bosór 2 bosór óite cótottú 100% Rohingyaye forafori ibá loi goríyore kamiyabi hásil goríbo de yián acá gorí. Añára onor hotáttu buzí fari de mozin, ze honó ekkán jinis óti leká asé de óite gele yián házite muckil ói zagói, zen niki history ókkol, sóde óite gele kitabottún monot táke, kitabottú sóde óite gele tuáñttu history hín kitabot leká asé de óite gele honó ottót mazé no fora, kitabottú sóde óite gele mottor nozorot foille morot jinis hín history ókkol, tamam ókkol jinis hín monot táke. Hétolla bóli Rohingya koumottú ehón leká leká tó táiye ibáre mithaite, ibá homi zaite beci muckil óibo hoóde jinis hín onor hotáttu añára buzí faijjí. Añára lastottún onor faijja aijjare, onor fuaijja aijjare Rohingya fonná ibár sombonde one ki hoibolla son? Toi hás gorí añí añár Rohingya bái ar bóin ókkol beggúnore aros gorí de, zará niki ehón foijjonto nizor zuban gán no faro, onora 1 mac fúroni fori so nize baade, hoddúr onoráttu kamiyabi óde yián nize baade dekíba. Toi acá gorí de onora fottí ekzone ze zendú faro endú, online ottu faro ar offline or mazé endilla zará zaiyóre fori faro, madrasat, eskulot zai fori faro, zeçé Rohingya fonná foredde asé, foradde asé, íinot zaiyóre, íinor mazé onora nizor fuain dóre dahá gorá diba, hás gorí madrasa ókkolor mazé, fottí ekkán madrasar mazé ehón cótor mazé 90% madrasar mazé forafori soler. Te endilla íinor mazé zaiyóre fuain dóre dahá gorá diba, take nizor aibó de nosol zibá asé, ítara cúruttu óite, cúru, gura tákile óite cíkiyóre, class by class foriyóre, hára hom thaimor mazé elómdar boni fare fán goríyore onora kucíc goríba bóli acá gorí. Beca beci cúkuriya hás gorí onore. Nizor zatillai ar nizor koumollai dase, onora mehénnot goríyore dase, nizor koumore, nizor zuban zibá niki asé, alok koumor ar alok zuban, zibá loi niki añára dinedde ar duniyai, duniyanore dase añára sini fari, toi yiánor mazé onora mehénnot goródde uggúa yiánolla bóli añára onore cúkuriya gorír beca beci. Toi lastottún añára onore, onottú dase bidai loibolla sair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam.